Halo, bos, guys. Kita beli semen untuk surau Aru. Ya, ini abang. Halo, bos, guys. Jumat berbagi, kita sampaikan amanah dari donatur. Berbagi tidak akan membuatmu menjadi miskin, tapi berbagilah salah satu tanda bahwasanya kamu adalah orang kaya. Oke, bos, guys, kita sudah sampai ke Surau Arunya, bos. Terima kasih, orang baik. Semoga sehat selalu, bos, guys. Di sini, bos, guys, butuh tanah timbunan, itu anggaran empat truk, karena di sini akan dibangun nanti, bos, guys. Mungkin ada bos, guys, yang menyumbang ke Surau Aru Gadang, bisa langsung aja ke sini. Nanti kontak saya, nanti saya akan antarkan ke sini. Oh, bos, guys. Terima kasih donatur. Oh, bos, guys. Pak, iko ado siso. Siso semennyo GT 100. Ah, ko labiah, eh? Iyo, ko labiah. Ah, ini, terima, berkat, terima. Ya, kan? Amin, ya Allah. Soalnya berapapun yang apa kan, tetap diberikan. Teras. Apa sih yang teras? Berarti tembok, ya, Pak? Teras, teras. Teras. Berarti di tembok nanti. Silin, silin. Hah? Silin. Tinggi, kan? Batu pasang, batu. Oh, iya, iya. Batu pasang tu tinggi, soal sampai situ. Baru pasang tu, dak? Terus ini. Iko bisuak. Rencana ambo. Iko bisa ko, masalah tu letak batu anu tu. Kali. Betul. Oh, di apo berarti dia? Di beton. Jadi, bisuak kalau iko lah dapek batu ko, iyolah. Nampak ka sinan batu lai. Tambah rancak. Ah, baru bisa kena. Iya. Jadi orang melihat, oh, sudah lah ciek paket. Iya. Di kamar itu ndak lai. Ndak lai, ndak diubah lai di lua tu lai. Iya lah, Pak. Ambo buek batu, ndak bisa tu. Ini kerja begini. Iya, mantap, bos, guys. Tadi banyak. Banyak. Berkah, berkah. Sabaraha miliar tu? Kok salah 1 miliar ni, Pak? Iya, Pak. Iya. Pembangunan ini udah, iya. Udah 1 M, bos, guys. Yang lasnyo baru sudah. Kalau lagi di belakang tu 1,6 M, sudah tingkat. Nanti akan dibangun bertingkat, insya Allah. Iya. Oke, bos, guys. Jadi, bagi yang ingin berbagi, bisa juga ke sini dah, Pak. Sinilah. Iya. Ya. Banyak lagi yang mau dibangun. Banyak lagi yang mau dibangun. Granit aja satu apa itu 250 ribu per kotak. Granit. Itu, satu kotak granit. Nanti di belakang akan dibikin apa di belakang, Pak? Kantor. Di belakang kantor. Di belakang ada kantor, aula, nanti untuk mengaji, untuk latihan silat. Ya, banyak, bos, guys. Mantap. Nanti kita buat tempatnya belakang. Ya, buat Baim Wong mungkin yang di Jakarta. Baim Wong, ya. Cobalah pancing lah semua semangat kawan-kawan tu. Dipancing semua semangatnya untuk berbagi. Iya, mantap. Kurang kali aja lah. Nggak main-main dong. Itu. Iko dinding ko granit ko. Iko dinding ko granit ko. Bos. Iko kali ko lah. Iko granit ko, iko granit dinding ko mah ko. Dinding ko granit ko. Bos, guys. Wah, bisa ko. Loteng tu sudah 98. Insya Allah. Insya Allah, lotengnya dari 98. Ka DPRD ke satu tu lagi oke tu. Orang datang mari. Ini bisuak apa tu suruh ko kira tu. Ha. Iko yang alun. Wah, tu paket tu. Ini semua nanti. Iko sekitar 4 kali 4, 16, 32, berapa ya? 100, Sekitar 50 atau 60 kotak granit lah. 60 kotak granit. 60 kotak granit. Tapi granit yang untuk Merak khusus. Ko udah lai cacar-cacar, ko tinggal masuk se lai. Oh, mantap, Bos. Karajo ambo programnyo ndak mancik-mancik dah. Iya. Langsung-langsung se. Ko surau paling elit nanti di Padang nanti. Oh. Nanti ini jadi surau yang paling megah di sini, Bos, guys. Ini semua. Iko, iya. Ambo masang tu ragu ambo dek sia masang ni. Banyak masang apa, eh? Banyak masang apa? Kau cirik buruang apa? Iya. Ado je lah. Oh. Tak ado yang baik, yang baik. Kalau ado yang berminat ko, kan mantap. Iya sih. Yakin ambo tu, Pak. Mic lah. Mic ko barang yang Sound system surau, anak. Sound system, sampai mic-mic iko bisa mic baru lah datang kan. Iya. Ini untuk azan itu kan, iko ndak bisa pakai ko. Iya. Kan ndak bisa pakai yang ketek untuk imam kan ndak bisa pakai. Iya. Jadi, cek rusak. Tapi cuma kalau ada di mas pos-pos ko nan agak anu, agak kawan-kawan yang berminat tu ya, boleh kemari. Siap, siap, siap. Sound system, jaringan listrik, ada teratur. Jadi, bola-bola nanti akan perlu sekali, sangat perlu. Yang perlu bana mic ko. Mic ko perlu, Pak. Ko dapek ko mic ko, kadang dia bali se mic baru dia yang agak bagus. Merek ko. Ah, itu kan ada merek tu kan. Iya. Tinggal apa tu, ah? Yang merek timbul tu. Iya, yang stainless mah. Stainless tu. Iya. Ah, yang buek orang terlama situ. Itu tulisannya bisa dibuat. Tulisannya bisa lah. Manggis. Manggis. Kelurahan. Oh iya, ini harus di kelurahan. Kelurahan. Kelurahan Gunung Sari. Kelurahan Gunung Sari. Kecamatan Kuranji. Kecamatan ko bana lah, kecamatan bana lah, nak. Iya. Nyo soalnyo tampeknyo gadang tadi kan. Oh, tampek tempelannyo gadang. Gadang. Kuranji. Kota Padang. Wes, mantap. Kota Padang. Untuk nama surau, mungkin ada yang mau bantu nanti, guys. Berikutnya didesain dulu, Pak, sesuai dengan aponyo. Konsepnyo? Ha, kok bisa ko? Surau Gadang Aru.